Yeah. Six. Oluwa bless me today, 'cause I no know tomorrow. As I dey walk, I dey pray. Lord, show me love. Oluwa bless me today. This country, different things. Young Six, I go tell you, call am. That boy say he buy drink with 3.9 million. I got the ask question. Young Six. Abi I don't know him again. Because there's some kind of money over here we go shock. Because after Hush Puppy talk that thing now, people just dey check 3.9 million. I don't get. If you just use that money buy eight track. Tell her say na me talk am. Na me talk am, kpororo. Me there wey na sabi carry things, carry wetin you wan carry. I no dey fear. I dey call people wey fit beat. I no dey talk pass myself. Young Six na person wey say dem set our two, I go beat am close eye. No be say na my friend, me and I go settle. So una wey sabi carry, wey sabi edit something wey I no dey put from the starting come. Una just carry the end, put, carry am. My name na Kpororo. I no dey fear. I go blow you high. Young Six na joke I dey. Before the management go take am personal. Why you go sit down bend leg like say be Young Six junior brother? Wetin happen? You wan fight for am? I be Okoko pikin o. Okoko na dey take blow, take you put it. Go blow me two of your teeth. You go fall say, oh boy, you don fine now. You don see your teeth. So Baba God make you bless me. Now I don get all I need and I still dey pray. Baba keep dey bless me. And show me the way. Show me the way. As I dey make my pay. Make my pay. E don dey delay. E don dey delay. Make I no misbehave. Make I no misbehave. But still I dey hustle every day. I dey push. I dey gba. Fàájì tó ládùn tó.